Yho, sidwesh nezidweshakazi molweni caphukile bona nje ndizama okwesithathu ngoku le vidiyo. Yini bawo kunini ndiyizama ubudenge bam ifowuni andiyifaki kwi-flight mode xa ndirekhodisha and ke ngoku ndithanda urekhodisha apha kuTikTok because ifilter yakhona indenza mhle gqithi. So xa ndi-online kusuke kungena i-call iyamyutheka ividiyo into endiyiqwalaseleyo xa kuye kwangena i-call. Masicamagusheni ke ndiyazama ke ngoku ukugqibela because ndiyafuna niyive le nto. Bendisithi kaloku ukugugiswa kwenkomo yokuxhwitha inkomo yobulunga kubaluleke ngantoni na? Kubalulekile kuba kaloku le nkomo yamiselwa. Saxoxa phezu kwale nkomo mhla yayimiselwa into yokuba sicela uphilisa abantwana beli khaya. Uyayiva? Kuzawuxhwithwa kuwe ukuze abantwana beli khaya baphile. Yaxhwithwa inkomo kuze nabakude abasesi siduko bathi bawuva uba akufuyanga emakwabo, bawuva into yoba ikhona inkomo yoxhwitha kwasesi siduko siyi-1. Yeva, baze bazocela kuthi ngoba singabantu baloo nto uba kufike umntwana axhwithelwe baphile abantu. Obengafumani bantwana emzini atsho azale, obekade echama atsho aye kuchama. Uyayiva? Othwasayo atsho abe nentsika eyi-foundation yentambo yakokwabo. Iintlabi zalapha zimiselwe, yeva, intlabi ibe nentambo. So le nkomo yenze imisebenzi emikhulu enjalo. Ayikwazi ke ngoku inkomo ephilisileyo ikhaya ngolo hlobo iphinde ingahoyakali. Njengoba ibimiselwe kufuneka igugiswe, ingayekwa izifele okanye ithengiswe okanye kwenziwe umsebenzi ngayo. Njengoba ndilapha eKapa nje kukho umntu khona umfana ofikileyo apha uzele uzondibhatala imali consultation. Ufuna uzoqonda into yoba inkomo yoxhwitha yakokwabo bangayithengisa na, because uthi igugile le nkomo indala wonqena uba iveskife ucinga uyithengisa yena. Ndithi ke mna ke hayi, ayithengiswa ke twana, ayithengiswa, uzibizela amashwa. Futhi ubulala ezaa ntambo ziphuma kuyo. Ukuze iintambo zihlale ziphila zenkomo noba seyifile yona kufuneka ingazifeli, igugiswe. Igugiswa njani ke inkomo? Inkomo igugiswa ngokuthini? Kuthethwe phezu kwayo, kubulelwe, yaxoxwa phezu kwenkomo. Ngumsebenzi owenziwa likhaya, awunagqirha ngoba naxa imiselwa akubekho gqirha. Liyasila ikhaya, amanye amakhaya awasili ke, kodwa ke kuyasilwa kusiwe imbiza phaa ebuhlanti ekuseni kuyochazwa into yoba kuzawugugiswa usweet maize, uromace, untomfuthi, njalo njalo. Yasekhaya inkomo yoxhwitha yaqala yanguntomfuthi kuba yayithengwa ndim ndivele emzini, kwathiwa nguntomfuthi ngoba ithengwe yintombi ebuya emzini. Ithweni ke ngoku le nkomo kusenza uba kuphakwe oba butywala phaa ebuhlanti, abantu abadala baphakelwe, batshayiswe icuba. Gqiba ke ngoku kuthweni kusondelwe enkomeni. Inkomo ithweni inqunyulwe, ayinasikhalo bahleli ilithokazi, imazi kakade. So inkomo eyimazi asilindelanga sikhalo kuyo, ayinahlamvu futhi le nkomo. Uyayiva ke ngoku? Iyaphekwa, iphekelwa apha ebuhlanti. Oomama bayohlulelwa isithebe sabo abanosiphekela phaa kwelaa ziko labo. Uyayiva ke ngoku? Yho, sorry. Yho, kuyabanda kweli Kapa, uboni
ndisezingubeni nangoku. Abantu abapheli eKapa kule mvula sana bayangena kufunwa ezi ndaba, khona nto bitheni ke. Ngoku umqala wam ukuba loku ndimane ndiphuma emoyeni. So injalo ke into yokugugiswa kwenkomo, ngumatyiwa aphele. Uyayiva, ayinahlamvu ayinasilawu, iyanqunyulwa nje qha ngesidima. Ukuphalala kwelaa gazi kuko okuzawubangela into yoba ezi ntambo zihlale ziphila. Kanti xa iye yazifela zifile nezaa ntambo ziphuma kuyo. Ayithengiswa ke futhi, ngoba ukuyithengisa kwakho ufane ingathi uyibulele, ngoba awuyazi kulo mzi uyithengisela kuwo uba izawufika yenziwe ntoni. Le nkomo kufuneka iphelele kumaxhandi elikhaya. Futhi ungenako omnye ukhe wafika naye wabusa. Into endizifumana kweli Kapa bethunani into endizibuzwayo. Omnye uzobuza into yoba bangamenzela na umama wabo idinara, iinkomo ezilake ukutsho banye zinkobe, ngale nkomo yobulunga ba indala. Bafuna umisela enye inkomo qha baqonda uba hayi mani le ayisenawubenze nto ngoku, sinokwenzela ngayo mama. Umendi njani umendi azilelwe ngenkomo yokuphilisa ikhaya? Hayi bethunani, ayikwazeki tu. Le nkomo umsebenzi wayo ibikukuqhwitha, ibingumqhwithwa weli khaya, iphilisa abantwana bekhaya. Nguwo qha umsebenzi. Anikwazi ke unika uxanduva lophinde izilela abantu, yondlalela abantu. Hayi bethunani, noko noko imbeko mayibe khona. Uyayiva? Siyacamagusha. Ndicinga uba ndigqibile mani, mandingayenzi ndicamaka, mayihambe le vidiyo. Chosi phinde futhi ngokuba yenzekanga ke.